Cek tadi. Cek. Cek. 1 2 cek. Shalom. Pendeta Perhalado Jemaat Tamarunang, kami mengucapkan selamat hari Minggu bagi kita semua. Asa tapuka matutu parminggota, tapuji Tuhata marede hita sian buku edeta nomor 135 ayat sada 2 dohot tulu. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin.
Gok asini roha do Jawa tanon, marhiti-hiti hatan ni Jahoba do majadi akalangit, marolopolo mahamu ale akapartigor, mangasahon Jahoba, talup do marede aka naujur marroha. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata para sirohan na sumurung didop hatam do ikon manaon hami jalap mate rap do Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana tu hasangapon say parohay mahami asa uduk hami tulomo ni roham jalahot hami di haporsyaon nature asa toktong makirim di haheon dohot di hasangapon sogot silihonon mutuakan na porsea diho. Amen. Mari demahita. Atami ale Tuhanku hartana umargai sai paian di rohaku unang sohuti opi molo sobesi tiopan atana badiai ana maha ojahan ni hapor seaoni. Tatangi honma sikat nipati di parminggota sadarion imana di Enesian 5 Musa 10 tulu ayat 5 songonom madidok disi ikon Jahoba debata munai tama ihutonon muna jala marhabiaran tu ibana uhut mangaradoti akatonana jala tu mangihon suarana uhut marpangoloyon dohot marpasigatungan tu ibana idos hakna atong rak mangidogogo mahita tu adopan di debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobartu patikmi. Amin. Mari demahita. Tuhan Yesus merengau di son Roma marsong batu jolo masai lelengau manjua dan tarmahenau martua dilului ale Tuhan dihuton hoau tunadau sai dapotanan dihon Tuhan di sondoa sai dosaku dibantu hakim monangau dibain mudah naik gogodo dilehon tu haki diau dia mago au dibain portibio daging ton didohot rohakon holan Yesus paluahon saluhut natina luhon gok doaul muang di tu haki
Tatopo timadosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang parguguna suatu dosan. Pardengkan bahasa doho jala ro di saliling nililing na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok do hami mardosa marado poko. Jala jok do husungguli hami rimasmu marhitisian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asin roham, say rupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaun nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuase sandi dosa. Songonon doha tani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa umarhiti sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoa umarhiti sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadir yoku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na di bijang. Amin. Kor punguan ina.
Marede Mahita. Sai tung maau jadi gonggomanmu alebar mahan nasundenggani anggia tau tuhasonanganmu pinaim baru di pangkokok mi marlas ni rohasi tutu awangi huton si parmahana burju. Hatani debata turupu epistel di parminggota sadarion imana dienesian pesalmen 30 ayat sada 110 tolu tajahama margati soring ede sian si David laho pasahaton bagasi itu debata Ali Jehovah di bataku, tuhodo au mangangguhi, jadi di pamalum hoau. Puji ma Jehovah, hamu ale akana niasian nai, jala endehon hamu ma barita di habadion nai. Alayang guau nikudo saleleng sonang au dang tagamon humordit au saleleng leleng na tuhodo au juju ale Jehovah jala tu Jehovah doahu marhuraja saya ditangi honma ale Jehovah jala asiro hammi daau. Saya homa si pertupak diau ale Jehovah. Asa pujion ni hamuliau tordikuho dang marpasadian saya pujiokku doho ale Jehovah di bataku saleleng leleng na iro sahatna mertua makan atau mangihon hatani di bata jalan na piapsa amin kur remaja na poso
Mare de Mahita. Hai huhatinda kon hami hagogon mi tok tok paluahon namar dosa nang parjahat na bolo ingananmu rohanami tondimi manggohi pake dohot ngolunami gabe ulami sai papulik rohanami gabe pangoloy diho asamarsa alahami lau maka tindak konbo ingananmu rohanami tondimi manggohi pake dohot ngolunami gabe ulami. Taha tidak ko mahapor siyaw tay songon na hina tidak ko nindong atas hapor siyaw di sandok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon di si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumau na berni di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua torudung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun debata Jahoba amanai pargo guna suhatu dosani di sima ibana paima mula sogo tu tanoon manguhumi hala mangulu do na mate au porsea diton di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia dohok dihasesan di dosa dohok dihatai na mandok mula mangulu sogo daging mihala nang mate dohok dihanguluan na sora suda amin.
pujian sian lansia.
Kur Pungguan Nama.
Tabegema titing namasa di huriata. Titing HKBP Tamarunang, Minggu 4 Mei 2025, Sadaromawi Namar Ragam. Guarni Minggu Tasadarion Ima Minggu Misericordias Domini, Gok Asini Rohani Jahuba do Tanoon, Osalmen 30 ayat 5b. Topik Minggu, Satia Makaholongi Dohot Manghiuton Yesus, mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. 2. Pertanyaan wilayah Tolu. Di Patupa Huriata do pertanyaan wilayah Tolu di hari Selasa, 6 Mei 2025, masuk pukul 10 sia 30 wita di bagas ni keluarga Amang B. Sinaga SE, Inang D. Borusilain SST MKes. Nama alamat di antara residens BTN Antara, Asaroma ruas wilayah Tolu, Parhalado dohot keluarga di Ulaoni. Tolu mangapuli sian huriata, patu paoni huriata do pangapulion tu keluarga YFH Sitorus Inang R Boru Purba, Ima di hari Minggu Sadarion 4 Mei 2025, dung sidung permingguan pukul 10 sada 00 wita. Nama alamat di Bumi Permata Sudiang Manang BPS Sada, Blok K2 nomor 10. Asaroma Sudi ruas ni huriata, Parhalado dot keluarga di Ulauni. 4. PHD Lansia HKBP Tamarunang, patu paon ni huriata do PHD Lansia HKBP Tamarunang di hari Jumat sia Mei 2025, masuk pukul 10 sia 00 wita, maringanan di Garijaon. Asaroma Sudelan sia ni huriata di Ulauni. 5. Ibadah bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Patu paon ni huriata do ibadah bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang di hari Sabtu 10 Mei 2025, pukul 10.00 wita di Bagasni Airin Boru Pasaribu, nama alamat di Talasa City Cluster Akasia, Blok A2 nomor 7. Asaroma Sude anak sekolah minggu ni huriata di Ulauni. Onom melengkapi daftar ruas. Pina botohon ma tu sude ruas ni huria HKBP Tamarunang, asa melengkapi manang mengkoreksi database daftar ruas naung dibagion di grup wilayah masing-masing. Misalnya guar nama lengkap, inganan, manang tanggal lahir, manang tanggal pernikahan. Pitu, lomba paduan suara gerejawi. Dalam rangka hari ulang tahun PGI ke-75 dot hari oikumene di Patupado lomba paduan suara gerejawi ima di hari Jumat 23 Mei 2025 di Gedung Pertemuan Manunggal Mini Jalan Urip Sumeharjo Panaikang. Hobartusi nunga ditolopi asa parsidohot mahuriata di Ulauni. Alanii tu natarpilit mandoti lomba PSDCI asa berkoordinasi dohot tim pengajar jala dung sipul parmingguan asa marpungu di gedung sekolah minggu ima peserta na naung tarpilit dohot NHKBP. Walu pasahaton pelian bulan di parminggota sadarion pasahatotama pelian bulan imanata pasahat di ganuk minggu parjolo awal bulan marhite amplop jala inganan na naung di parade huriata tapasahat ma di bagasan las niroha. Sia ruas namar said parhalado do sude ruas ni huria KBP Tamarunang manangyakon ruas namar said di Jabu manang di rumah sakit. Saituata ma namang leon hamalumon dot hahi pason. Mulu adong sian ruas ni huriata namar said di Jabu manang di rumah sakit asa di Pabua tu parhalado manang padita.
Ruas Namar Sahid. Sada Agusta Christine Boru Sianipar, NHKBP wilayah Tolu, perawatan di Jabu. 2 E Sianipar wilayah Tolu, perawatan di Jabu. Tolu YF Sitorus wilayah 2, perawatan di Jabu. 4 J Simanjuntak Esos wilayah Tolu, perawatan di Jabu. 5 Gemsio Claire Boru Sitorus, anak sekolah minggu wilayah 2, perawatan di Jabu. Ruas Namar ulang tahun. Para lado HKBP Tamarunang pasaton selama ulang tahun tu ruas Nuhuriata Namar ulang tahun siang tanggal 20 April 1 tanggal 4 Mei. Saya tuata mana mangaleon pasu-pasu dot gajani umur suang songoni nang hahi pason. Ruas Namar ulang tahun. Sada Ebenezer Munte 14 April wilayah 2. 2 Afriando Togu Halomuan Butar-Butar Naposo 20 April wilayah 2. Tolu Apridupan Kristoni Sianipar 20 April wilayah 2. 4 Esther Aprilda Borusiombing Naposo 30 April wilayah 2. 5 Jeki Rijal Sinaga Naposo 30 April wilayah 2. Onom Yesi Borusaragi 30 April wilayah Tolu. 7 Samara Feodora Mastina Borusitorus anak sekolah minggu 2 Mei wilayah Tolu. Di tangan nasiawun do gajani umur jala di habirangna do hamoraon do hamauliaon. 10 sada ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado do sudi ruas Nihuriata HKBP Tamarunang pasaton selama ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruasta Namarayon sia tanggal 20 April 1 tanggal 4 Mei. Setuata mana saya tongtong mangaleon pasu-pasu te keluarga Nasida. 12 ruas Naro tu Parmingguon. Minggu 27 April 2025 di Parmingguon Magodang toropna 120 halak. 2 Minggu 27 April 2025 Parmingguon di anak sekolah minggu 57 halak. Tolu Selasa 20 April 2025 pertangyangan wilayah 2 di Bagas Amang keluarga Sintua S. Sihombing Inang R. Boru Sinaga toropna 40 halak. 2 Romawi Parhepengon Nihuriata Boi Mata Bereng di titing Parhepengon na adong di Hitabe do di slide LCD. Songonima titing Nihuriata di Bagasan Minggon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu do lasni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di guarni Tuhata. Amin. Maret dehita sian buku deta nomor 230 ayat sada doho udukna puhuk mata papungu pilih sada a doho sada b. So ada on dirimu
sai tok tong nalambok doa takku tok tong tatap debata ipe awoni huton ma. Tediun Eropa. Tarpatu pahami dipikir rohamuna unang mabiar alani ayau dodongan muna salu ono kumasui sai pos marohamu disi. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Sebelum upasat kami nagabe jamita di Minggu Tasadarion, perjolo kami minta maaf ati buhanong terganggu konsentrasi ta amang inang ala memang kondisi kurang fit ati buhanong gabe bola balik kami pakai sapu tangan gabe terganggu. Hatani debata nagabe jamita di Minggu Tasadarion imana denek sian Evangelium Yohanes Bidu 20 sada ayat 15 satu ayat 10 sia asa ujau kami ma tuhita tapi ihut ma manginang di bagasan rohat tabi di jakodo si Petrus asa dung mangan nasida di dok Yesus ma tu si Simon Petrus ale Simon anak ni si Jonas humolong doroham dia usian akau jadi dok matu ibana ulu Tuhan di botoho do holong ni rohaku diho jadi di dok Yesus matu ibana permahani ma anak ni biru-biruku dungini na musema padualihon Simon anak ni si Jonas holong doroham dia jadi dok matu ibana ulu Tuhan di botoho do holong ni rohaku diho dungi di dok matu ibana parmahani ma akka biru-biruku dungi di dok ma patulu halihon tu ibana Simon anak ni si Jonas holong doroham dia jadi marsak marohani si Petrus ala patulu halihon di dok tu ibana holong doroham dia jadi di dok matu ibana saluhut nali Tuhan di botoho ditadaho do holong ni rohaku diho dungi di dok Yesus matu ibana parmahani ma akka biru-biruku tutu si tutudo nahudokon tuho ado orang uposo do peho hodo makokosi diri melaho manopot lomo ni roham alai dung matua ho surdu konomu matangamu jadi ho senina leban maho jala togi honon namaho tu naso inolomohon ni roham ale marhiti sian hata na odeng di paluba do ibana manang songod dia parmatena lau pasangapon di bata jadi dung didok songoni ninna mamandok ibana ihuton ma au idu ianggo sahatna horas madihita kuriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di Minggu Tasadarion
di Minggu Misericordias Domini nomor 8 gok asin rohani Jehovah do tanoon na dene sian pesalmen biddu tulu ayat 5 jala topik di mingguta sadarion ima namandok satia maka holongi dohot mangiuton Yesus. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus satokin taingok maju amang inang pasti do ganup di hita ganup di bagasta adong bedo jam dinding. Coba jota bayak ko namang inang kita coba bisa membayangkan dalam pikiran kita ditik kita tuh horsian toko tabayad do baterai ni nung tabayan baterai ni tabuak malabang tatokok ma tu dinding las di cima tagat tu jala ditik kinung tabayan baterai na di si tagat tu mulai ma karejo jami alai saliling tagat tung ibana mungkin bisa kita lihat mungkin bisa kita tanyakan ke dalam diri kita berapa kalikah kita melihat dia yang kita gantung ini? Palingan ketika kita akan berangkat sudah jam berapa sekarangnya lihat. Jadi ki tarsunggul amang inang istirahat kita modop kita di undung-undung taganup tarsunggul kita ngajapi ka sonaria te tabereng. Iya. Jadi kilau mar minggu pe amang inang hatop neng borhat nama bereng ngajapi satu ngajom nai iya alai naneng dohonon nami karijo jami dada alana taberengi marputar daw holana dibahen baterai ni jami marputar nami bana persoalan kita mau lihat atau tidak dia tidak peduli. Yang dia ketahui adalah ketika diberikan daya, ketika dia punya baterai, maka dia bekerja. 1 hari 2 hari kita tinggalkan dia di rumah, dang nagabe modom jami, saliling adong dope baterai na ikun karejo di. Manang sabula petaho, tatadikon sa tabi amanginang bagasta, dang disihita. Dang tabereng dang tapayda-ida jami molo jami terus do marputar taneng dohonon ketika dia punya daya dia bekerja bukan untuk memperlihatkan seolah-olah dia bekerja sesama orang alai memang nadiboto ibana do jabbarna nadiboto ibana do fungsina alani karijo ibana. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mangihuton Yesus setia tu Yesus hitado na tinopana kita mengikut Yesus memang cara kerja kita kah yang di tempat Tuhan untuk mengikut Yesus atau kita mengikut Yesus ketika kita ada sesuatu hal yang ingin kita gapai kita menunjukkan sama orang seolah-olah kita mengikut Yesus agar orang lain tahu bahwa kita mengikut Yesus atau dang pola di ida halape molo rohata ngatadukun di bagasa rohata molo wau songon edde naposo nakani sai ihutonokku do ibana idu iya. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sambil ate amang inang Allahu botohami sambil moloboi ketertiban amang inang urupiah mujo asirohat wa kala ina naison dang mangulu asi iya urupiahmu alana ngagabi olahraga tangan nama ala inangi song-songon terus api disundang olahraga tangan sotungan dong bayak ko kamu ma mulu saliling ibadah olahraga tangan songonon api adong ina na songonon adong ina na songonon itu mula gereja anong sotung anong asyik dapat tangaku puasa si olah songonon saliling permingguan iya tolong dibantu mungkin dan gereja ibana mungkin na alana soodong dudaya nih iya asiroha alana mate molong salah dua say asi
Ale mulai hati mati asi gabi di botol ruas asa boy hita songon dia madinggan na iya ima kondisina huriena hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus kaida majo turputa sadarion songon dia dipakulingi di batang ngoluta di nalamat dalani ngoluta di sisi nia sianganon ale parjolo mahita borhat marasormin mangida sian parngoluon ni si Petrus di bulan 3 atau di bulan 4 saya kurang tahu ada dirilis film Kristen tentang perjalanan Tuhan Yesus yang berjudul The Last Supper. Itukah naposo? The Last Supper. Perjalanan Tuhan Yesus dari versinya Petrus. Iya. Di ganup nanunga menonton, mungkin ini bisa membantu untuk khotbah, untuk kita bisa memahami bagaimana konteks, bagaimana pola pikir dari Petrus manol soli ibana di ganup nanunga di ulahun ibana ape ditikirap mardala do Yesus ibana diduk targasip sudia kadongaki Tuhan moloa udang targasip jala ihu tonoku doho sahatu hamatiammi alus di Yesus dang martahua manu tulu hali nggak dipasodoho wau ima baik kok kamu ayam berkokok kamu sudah meninggalkanku, sudah mengatakan tidak mengenal aku selama 3 kali. Jala didiki nunga Yesus pajupang ma Yesus doh si Petrus ale sebelum pajupang Petrus doh Yesus kita bisa lihat, kita bisa bayangkan amang inang Petrus memahami kegagalan yang dia lakukan di sol-soli ibana ganuk nanungan dia tahun ibana alani di suaton tu bagasa pikiranna saya sudah gagal mula mau mardeke mulu tabereng di Yohanes 21 ayat 3 songonon di dok isi gabe Roma tani si Simon Petrus tu nasida tu ganup akadongan naing laho mau mardeke jadi di dok nasida matu ibana doh mahami keputusasaan yang dialami oleh Petrus gabe diwi lului ibana panobosan manang sidalian manang na tu dia mak ala nunga terkurung pola pikirnya mardeke mau alis aliling mardeke tabere ngamanginang dang dapot ibana manang aha dison dapot masa dapuin ternyata ketika kegelisahan hati di dalam pikiran jangan coba-coba mencari peralihan untuk mengerjakan sesuatu unang lului panobosan na asing ala ujungna tong do anong gabi gagal puasa dang monang dope ibana di dirinya di pikirannya dia belum bisa memenangkan dirinya hatinya dan pikirannya dia mau mencari peralihan apa yang bisa saya kerjakan ujungna ana di ulahun ibana sudah siga sudah gagal kita bisa lihat keputusasaan yang sudah sangat dalam mati Yesus upaswada ibana tulu hali alani mengurung diri mau didikii usol soli mak daku boto be neng ulahonoku mardeke maau lao ma ibana mardeke dihuto na kadungan na diboto kadungan nodo molo si Petrus sangat cerdas sangat ahlinya di dalam hal menjala alai didiki lao halaki mardeke manang pedang dapotna tambah gagal musi ibana dia seolah-olah ingin membangkitkan dirinya neng patuduh horon na tulah kadongan na mungkin molo taringot tu namar barita didikirap mardara do Yesus gagal doau alai neng dohonoku disodo saya stong nang ngoluku ipi gagal dia ingin mengangkat dirinya seolah-olah saya pasti masih mampu mardeke marjala menjala ternyata gagal
Itu di dalam keputus asa anima Roma Jesus pajupang dohot ibana. Didiki pajupang dohot ibana. Ahado respon ni si Petrus. Na pojot rohana, na pojot pakilalaanna, di dalam kebimbangan, di dalam kegelisahan, takas didok Yesus bae majalami tuson. Didiki didok songoni ingok maibana disuarai suarani Tuhanna, suarani guruna. Di ida mah didikinunga di ida marlujong ibana. Buasa marlujong ala nunga gelisah be amang inang. Dia sudah lelah, sudah hancur hatinya, hidupnya sudah hancur. Ketika dia memahami, menyesali apa yang sudah dia katakan, apa yang sudah diperbuat, menyesallah dia. Tetapi ketika Yesus hadir kembali di dalam hidupnya, itu yang membangkitkan dia. Ternyata aku masih bangkit. Adong dope pakirimon diau. Oma na dipahami si Petrus alani marlujong ibana mandapoton Yesus. Diti kinungarap doho Yesus masuk matur puko namangina. Diti kisarapan nasida molo di bahasa Batak di dok asa dung mangan nasida. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan sesudah sarapan Yesus berkata kepada Simon Petrus, nunga sipul nasida mangan didok emak. Didiki didok Yesus hatana. Saya setongna Petrus sudah memahami aku sudah gagal. Tetapi untuk kedua kalinya aku tidak mau gagal. Alani didiki didok, apakah engkau mengasihi aku lebih daripada mereka ini? Suku-suku ni Yesus. Tapi ada yang ngomongin anda di ayat 15. Ale Simon anak ni si Jonas humolong doroham dia usian akaun. Jadi didok matu ibana olo Tuhan di boto hodo holong ni rohaku diho. Jadi didok Yesus matu ibana parmahani ma anak ni biru-biruku. Ale mulu ayat 16 annong 1 ayat 17 dang anak ni biru-biruku be ale parmahani ma aka biru-biruku. Di suku-suku naparjulu laho menegaskan di botohodo isi ho di botohodo songo dia nanunga hujou ho di botohodo ganup aka ulaon na hupasatu ho alani dang dietong dope ibana aka biru-biru alani dio Yesus. Bisa dimunculkan ayat 16 boleh? Kabereng amanginang ayat 16. Jadi didok Yesus matu ibana parmahani ma anak ni biru-biruku. Ala Yesus dope na punasa. Ala adong dope kebimbangan, keraguan-raguan, tidak ada komitmen di dalam hidupnya Petrus. Alai masuk ma ayat 17. Bisa munculkan ayat 17? Alai di ayat 10 onom 10 pitu ini ayat 16 atau 17? 16 dungi di doma tu ibana parmahani ma aka biru-biruku. Ketika dia sudah mengambil keputusan ditadahodo au ali Tuhan, oke, berarti ingot do peho di pajouon nanunga di pasatu ho. Berarti bagian neodo parmahani ma unang be tempaton dirim posisi di luar ale tempaton ma di dirim di posisi ni bagasanon molonunga di bagasan doho parmahani mo tanggung jawabmu doon. Itu yang ingin disampaikan Yesus pola sampai tulu hari odo na ikun ida utama nginang na parjulu ida utama holong do di bahe Yesus paingoton
dohot pasingoton akan namar salah dang uhuman dang dipasiding dang dipalia-lia dang dipastap dang ditijuri dang dibolokon alai holong do jala holong itu na disuaton Yesus tu si Petrus ditanda Yesus do ise si Petrus alani ala takas do ditanda Yesus ise si Petrus dipasaha mah ditabai mah holongi terohani si Petrus alani dipasaha mah ulaon na muse molo memang nunga ingot beho holong ni roham tu au jala holong ni rohaku tu ho ulahom mamuse ulaon na hupasahat tu ho huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mengikut Yesus keputusanku mengikut Yesus keputusanku ku tak gentar itu seponggol sebuah lirik buku Kidung Jemaat. Persoalannya kita bisa mengatakan saat ini sama-sama mengikut Yesus keputusanku. Apakah kita bisa mampu membuktikannya? Ini yang menjadi bahan perenungan untuk kita. Ini menjadi bahan evaluasi untuk kita. Dalam kondisi apakah aku akan tetap mengikut Yesus? Soon edeni lansia nakaning di suara matu kita. UBG suaram o Yesus. Didi kinunga tabigi. Suara ni Yesus di pasatu kita. Apa yang menjadi respon kita ketika kita merasa terpanggil untuk menjadi bagian dari keluarga Kristus? Apa respon kita? Apa sikap kita? Apa yang menjadi keputusan bagi kita? Kita bisa lihat sebentar di perjanjian lama bagaimana Yosua mengatakan keputusan kami, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Bagaimana keputusan dari Paulus? Ai Kristus Tuhan luar diau jalala banang hamatian. Ini keputusan yang dia ambil. Buhadi hita amanginang. Apa keputusan kita ketika kita bersama dengan Yesus? Ditikinunga tatangihon pajoni Yesus jalanunga ditangihon Yesus ganup akatangyang ta ahado naga berespon ta alani dido ma marhidi topik sadarion satia maka holongi dohot mangiuton Yesus molona satia dohita amanginang mahitun Yesus tapatuduho maholong na parjolo di ngoluta ido na dipasahat, ido na pinatudu ni Yesus na parjolo tuganup akan pasidikon ibana. Itu yang pertama sekali yang Tuhan Yesus lakukan kepada orang-orang yang meninggalkan dia. Mulu tengok dope suku-suku ni boru-borui tu si Petrus edang na dohot totahe dot ibana alus ni si Petrus dang hutada ibana acit nai dang hutada ibana nanunga mardalan dohot Yesus nanunga mangida ganup akan nanunga diulau Yesus nanunga diida ganup nanunga ditanya ko Yesus dipasu-pasu Yesus alai di ma dang hutada ibana alai adong dua cita rohani Yesus dao ngamangina ido minggu tasadarion misericordias Domini gok asin rohani jauh bado tanoon dang pola suku ni Yesus tu hita ganup piga halima tadokon dang hutad daibana piga halima upasiling Yesus yang ganup ngoluku piga halima dang bui ngolukon kabi sormina nadingkan dangi suku-suku ni Yesus tu hita ditikion alai suku-suku ni Yesus ima dido ma tu hita ale ruas HKBP Tamarunang humolong doroham diau sian akaun humolong doroham diau sian ganup nadong di Portibion buah respota itu yang paling penting amangina mulut adok olo Tuhan tolu halima suku-suku ni sahatu hita buah do respota huriana hina holongan adong sahalak raja
Nah, adong orang kepercayaannya. Jadi dok mah tu ajudan ni ali adonang buam masilang ojo sahatu hutaan anong di hutaan pajupang mahita asa romaho tu inganaku ale parjulu mau borhadda. Jadi nunga borha raja nei didikin nunga borha raja nei di dokma ale ajudan borha maho sonari buan mah silangi gajang na amang inang 5 meter mah gitu. Awal nih alana ajudan ibana gugu ibana ada kekuatannya, dia bilang apapun akan aku lakukan untukmu raja, karena aku adalah orang kepercayaanmu yang sangat kamu percaya. Bapak Sorohani rajai ulu ulahumma borha ibana Holanda sajom dope mardalan dibereng gajang masilangon. Asona diboto rajai diponggol majo dibuat magergi haji sian na 5 meter dibuat ma manginang dibonggol homma 1 meter tinggal mau 4 meter adang pola diboto rajai tolema dibuat muse di satu ngadalan dibereng muse gajang masilangon. Itu dia yang dibayar rajai. Palingan anong gabi hiasat doon. Naboy doon anong di polisi. Anong molosongonon anong di pangasaon iba na pikiran na. Di ponggol mamuse 1 meter. Tinggal 3 meter. Iya. Mardalan mamuse. Olan na sajom mardalan. Di bereng mamuse gajang ma 3 meter on. Mulu 3 meter on. Api on nga nasaon. Dang cocok be. Tolema. Dipotong mamuse amang inang 1 meter tinggal ma 2 meter dibuang ma akhirnya sahak ma di ujung marajai ajudan bae ma silangi gabi jembatan asa satu tuson omma haraja oneng upasatu ho asa ho maraja di son amalus dia ajudan ni bah buat acarana raja nami silangi ma baik to sorokon menyeberang mau tuson dibayan dang tuk bah buasa dang tuk imada raja huponggoli nakaning ditiki borohat 1 meter satu ngadalan nakaning huponggol musi 1 meter ditikining sahat huponggol 1 meter tinggal ma 2 meter api gajang noon ikunadung ma hau 5 meter ujung na dido rajai mulu hatam ahape usuru ulah honommu ape omma alus digadup aka ulah nahu pasatu ho disimaho auma dison disimaho susah disiho marukil ala disodo harajaon nanungau pajongjong jalahuru ning gabi raja dison ujungna kecewa las bolong ma ajudan ne kuriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dihita ganup marhiti turpu jamita di dikion alani iya manginang molodo honon nami ganup hita adong bedu silangta ganup hita adong bedu silangta ai idu nanunga di pasahat Yesus tu hita silangta idu nagabe jembatan asa sahat kita tu harajaon damang agar kita bisa sampai ke tempat yang sudah Tuhan tentukan untuk kita eta kas di sorahon inganan parsato kinado portibiun dangon silulota alai adong du inganan na pinaradi ni di bata alai silang taido amang inang nagabe jembatan duhita asaboy sahat kita tusi buha duhita manjamoton ganup akasilang na adong di ngulut tabe tapong goli de hobar tu pikirata ay boy duan nongi ay songonom mai songonom manong ujungna sama tikina dang adong manang aha nabuhi tapasahat ingok mamang inang kepercayaan itu sangat besar sangat mahal harganya yang tidak bisa dibeli dengan apapun juga ditikyon dipasahat dipaingot mahita marhiti turpukon holong do rohani Yesus tuganup natinopa tuganup hita anunga adong dihitabi silangi buhado hita manjamot to ni
asa sahat kita tu inganan na pinasahat na pinaradini di bata jala bereng mamang inang si Simon Petrus. Dia mencoba mengalihkan kegagalannya, hobar tu pikiranna, ujungna tongdo gagal. Aladang boy di pak saun ibana ganup dan diulai ibana hobar tu pikiranna. Alai didiki pajupang doh Yesus itu membawa transformasi, membawa perubahan. Parjupangat tape doh Yesus doh tu hata marhiti parminggoton. Ikun makorhon hamu baut do, ikun makorhon holong, ikun makorhon las niroha do, molo gabe makorhon arsak do, ikun tasukun, jam na ikun di ida-ida halak do hita, manang jam nanungga di bain di bata, manang di ida halak, manang dang di ida halak, ale mulu hita, ikun komitmen diganup ulau na pinasahat ni di bata, di tonga-tonga ngoluta. Di pasu-pasu Tuhan di bata manguluta jala totong mata ingot nanunga disodangi di bata roha dot pikirata. Amin. Martangnya kita moliate mali Tuhan di bata marsari ngarahatam di tonga-tonga parminggu nami di tikion di minggu Misericordias Domini napa ingot to kami gog asin rohani Jehovah do tanoon jala totong do lehonomu asin roham di ganup hami aka na tinopam alani mali Tuhan pasu-pasu hami ganup ali Tuhan di bata jala paingot totok kami ali Tuhan di bata asa unang di pasodaho jala asa unang di pasodaho hami ho sian ngulu nami ali Tuhan di bata alai asa totong diingot kami ho di ganup pardalanan ni ngulu nami asa totong wingot kami ali Tuhan holong di roham na totong lehonommu di tonga-tonga ngulu nami alani mali Tuhan di bata tugu hami sodangi roha do pikiran nami jala pasu hami di ganup ngulu nami ditikina une manang ditikina so une pele Tuhan di bata totong mahona gabe dongan nami ali Tuhan di bata ditikio pe di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam HKBP tamarunang na mandohoti parminggon marhiti live streaming manang narap dohotay may marminggu marpungu di bagas corom ditikion maragabi do ali Tuhan di bata na ikun adupan nami di pardalanan ning ulo nami ale marhiti hata mali Tuhan di bata di paingot todo hami asa totong mahami satia mangihu toko di ganup ngulu nami alani ajari hami Tuhan ramuti hami Tuhan dongani hami Tuhan jala pasu hami ali Tuhan di bata titikio peli Tuhan di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami ruas ni huriam mulu adong na di bagasan hagalion pamatang asiro ham Tuhan pasu-pasu ma nasida ali Tuhan di bata ima Agusta Christine Borussia Nipar natongon perawatan di Jabu amanami amang Asia Nipar natongon perawatan di Jabu amanami amang YF Sitorus natongon perawatan di Jabu amanami amang JC Manjuntak na perawatan di Jabu Boruni Huriam Gemsio Klaire Boru Sitorus natongon perawatan di Jabu totong mali Tuhan di bata ape honommu tangamu nagu habadoni itu pamatang nasida le honommu ma hamalumon tunguluna li Tuhan di bata songoni pele Tuhan di bata ruas ni uriam na di bagasan saminggon di bagasan las roha talumubi makalason pertambahan umur na le honommu di tonga-tonga nguluna li Tuhan di bata ima amanami amang Ebenezer Munti Abriandu Togu Halomuan Butar-Butar Apridun Kristoni Sianipar Esther Aprilda Borusyombing Jeki Rizal Sinaga Yesi Boru Saragi Yanakoni Huriam Samara Feodora Mastani Boru Sitorus ali Tuhan di bata tabamu bilang ni umur tonga-tonga nguluna totong ma tabamu akalas ni roha pasu-pasu di tonga-tonga nguluna pasu-pasumu nguluna sida di ganup aka parkerejuanna di ganup aka rumah tanggana di ganup aka nah hinirim ni rohana pilih Tuhan di bata lehonommu ma natangi doho jalana manatap doho di ganup parngoluon ni nasida so ni pilih Tuhan di bata program ni huriam nanunga mardalan doho nanaing dipatupa di bagasan saminggon
Asi maroham ale Tuhan ibata pasu saluhut na parhala do ni huriam dot keluarga. Talumubi pasu ruas ni huriam saluhut na ale Tuhan ibata. Asa sisada ulau kami, sisada tangia kami, sisada pakirimun nia kami ale Tuhan ibata. Dinalau mangula ulau na pinasahatmu marhiti huriamon jala marhiti program-program ale Tuhan ibata tau sangap di guarmu na badia. Ale Tuhan pardosa na gudang duhami na badia doi anggoho jumulo sisa salut na dosa nami le Tuhan bata asa talup kami dinalau mangidu uhud manjalo pasu na pinaradim di tonga-tonga ngulu nami mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapuji Tuhata mari di mahita sian bukti nomor 610 uhuk ma tapasahat piliata. Tatangnya koma piliata ale di bata amanami na di bonogijang hodo hororoni saluhut sile honde honadeng gando na solibasa na muliutus hupasa tamima sian na nilohmi tu hami pilihan nami tuho
Saya jalo may gabi uap no cus di julom. Pasu-pasu majaramoti. Asa huparasya kami pilanon. Pati bulu na rajamu dito nga tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam tada hami kudang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilehon mi tondiro di pamataku osado hot gogoki rodi saluhut artaku upasah itu nason satoku do Ale amanami na di bano gijang. Say pinurbadia magwarmo. Sero maharajamu. Si saud malo maniroham di bano tongon songon di bano gijang. Leho matuhami sa dari ngoluan siya pare. Si sama dosa nami son panasa nami. Dido sa nido mardo sa tuhami. Una kami togi untuk pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ai hodona puna harajao dot hagogon rodi hasangapon saleleng mileleng na amin. Mula mahamu di bagasan dami. Calo hamu mah pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mak dihita saluhutna.